Dulu, Taruh dulu. 1, 2, 3. Halo guys, ketemu lagi channel Rafa. Kalian masih ingat nggak yang unboxing yang belum diupload sama aku guys? Itu nggak ada suaranya guys. Jadi aku buat video lagi guys. Yang kemarin itu tanggal berapa ya? Tanggal 1 April aku buatnya. Oke guys, kita beda lagi guys. Jadi yang kemarin itu yang unboxing itu guys. Di sini guys mobilnya nih. Sini. Nih guys mobilnya nih. Di sini guys. Nah, kita akan membahas Lego guys sekarang. Oke. Pertama dulu tuh yang aku pernah beli itu ini. Jadi guys, ini itu loh guys. Ini dibelinya itu 2 kali guys. Pertama terus aku buat ini, kalau dibongkar jadi begini. Kan harusnya ada kan tuh. Ini kan tuh, kan ada ini. Kan harusnya cuma 2. Nah ini harus tambahin sayap. Tapi sayapnya tuh hilang, nggak tahu kemana. Ini juga nggak tahu kemana. Hilang guys. Oke, jadi kalau ini guys, banyak itu tuh kan ada 1, 2, 3, 4. Banyak guys. Ada 11 jadinya, 11. Nah, aku punya banyak guys itu guys. Tahu lah guys. Oke, lanjut. Oke. Yang kedua mana ya aku beli? Oh ini guys. Ini dia guys. Ini ngapain ini? Aduh. Nggak apa-apa, pasang aja itu kan dimodifikasi, nggak Nah, apa-apa. ini bisa guys, bisa guys. Oke. Oke guys. Ini aku akan tambahkan ini karena film lihat itu guys. Nah ini juga aku tambahin ini apa ada ini. Oh, nggak usah lagi. Di bawahnya. Oke. Jadi guys, kemarin itu guys aku membuat ini guys. Dulu banget pas umur berapa. Nah tadi pas aku main sama ayahku guys, nah dia tuh nabrak itu cuma gak keras, ininya patah kayak kena apa gitu loh. Terus aku kayak lempar apaan tuh kecil, kena mobil ini cuma jatuh nyesek gitu. Nah, kedua. Jadi guys mobil ini tuh easy banget kalau dibuat. Jadi guys bannya ini loh guys ditambahkan dengan ini guys. Oke. Lagi. Oke. Ini guys easy banget dibuat. Jadi ini perlu dibuat lagi begini. Ini kita bisa buat lagi nih. Ini 4x4, ini 4x4. Ini kebalik coy, ini kebalik ini nih. Kan begini, ini begini. Oke. Selanjutnya yang mana ya? Ini guys paling tersusah di dunia guys. Jadi guys, aku nggak bisa jelasin ini ya guys. Karena susah banget guys. Keras banget. Kemarin itu pun guys di sini nih. Kemarin kan aku mainkan dorong nih guys. Sekarang udah lurus itu. Nah kemarinnya itu drift. Gitu. Ya kan? Oke. Lanjut. Nih ya. Pelali. Ini sengaja aku tambahin aja biar keren. Oke guys, ini cukup mudah juga guys, tapi aku nggak suka sama ini.
Karena aku punya 3 mobil sport. Tahu guys, Nissan GT-R lebih keren daripada ini. Saya memang keren ini guys. Oke guys, ini aku samakan dengan mobil warna kuning. Yaitu Gluten baru dibeli kemarin. Oke guys, mobil ini tuh guys, ini tuh sayapnya jelek banget pada yang ini. Tapi menurut aku ini bisa dibuka guys. Tapi oke guys, ini udah nggak bisa dibuka lagi. Terus dicopot lagi. Ininya bisa kebuka lagi. Tapi ini nggak bisa kebuka lagi. Ini, kok kita copot ini bisa dibuka lagi guys. Oke, bannya sama kan, bahasa sama nih. Ini sama guys. Tapi perbedaannya nih, dia ini ada ini, dianya sebagai nggak ada. Kalau nggak ada ininya dicopot dulu, ininya ambil taruh sini kan jadi nggak jelas. Oke guys, menurut aku ini aku copot aja guys. Oke guys, udah mulai Disimpan yang tadi disimpan sama Nah, kacanya yang tadi. kita taruh ini dulu, tapi bukan disimpan guys. Kita mau dikasih mencet. Tarong. Dun dun dun. Jadi ada 3 ini. Oke, video sampai sini dulu. Kalau ada yang comment and like, subscribe, jangan lupa share ke teman-teman kalian. Bye bye.